Чурапчы улууһун Сылаҥ орто оскуолатыгар хамсык ыарыыттан харыстыыр визордары оҥорон саҕалаатылар. Оскуола бу бырайыага олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа кыттан олоххо киллэрдэ. Салгыы Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар. Медицинскэй хайысхалаах Сылан орто оскуолата кэлиҥҥи икки сылларга ППМИ программаҕа көхтөөхтүк кыттан уопсайа 6 миллионтан тахса сууммалаах бырайыактары олоххо киллэрдэ. Эрдэ медицинскэй кластерга анаан муляжтары, микроскоптары ылбыт эбит буоллаҕына, быйылгы бырайыагынан лазернай станок ылан араас сувенирдары, сахалыы халандаардары оҥорбуттар. Аны билигин хамсык ыарыттан харыстыыр пластиковай экраннары оҥорон саҕалаатылар. Биһиги быйылгыттан цифровая образовательная среда диэҥҥэ киирдибит. Биһи оскуола онно 2,5 миллиоҥҥа эмиэ бу ноутбук, араас техниканы ыллыбыт. Биһи бу ааспыт ыйтан маннык маскалары оҕорон хаалаатыбыт. Ол иһин бу холура биһи улууспутугар ППМИ проегар ППМИ проега күүскэ билиҥҥи бэйэтин тугун эффегин көрдөрөн эрэр. Оннуттан действительно бу мээнэх турбакка эрэ билиҥҥи ыарахан кэмҥэ туһалаах буолуо диэн биһи баҕалаахпыт. Харыстыыр экраннары үөрэнээччилэр технология учууталын салалтатынан анал программаҕа бырайыактаан лазернай станокка быһан-таҥан оҥороллор. Салгыы экраннары улуус волонтердарыгар уонна медиктарга тиксэрэллэр. ППМИ программатыттан биһиги улууспутугар 2017 сылтан үрдэ күүскэ үлэлии сылдьабыт бу программаҕа. Онон күн бүгүҥҥэ ылы киирбит бары проекттар дьон олоҕо тупсарыгар, онон бу бүгүҥҥү олох ирдэбилигэр бу антиковиднай мероприятияларга биһиги улууспут үөрэнээччилэрэ маннык саҥа технологияны туһананнар, бу оборудованиены туһанан продукция таһаарар дьалара үчүгэй онон хайхабыллаах дьыла диэн этэбит. Хамсык турар кэмигэр маннык бырайыак олоххо киирэн ыарыыны утары охсуһарга көмө буолара саарбаҕа суох. Маныаха олохтоох инициативаны көҕүлүүр программа сүрүн төһүү күүһүнэн буолла. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Сылан.